to e whatalofa mau wholo whatu le nei fwoi tai au mātango fie le suafa mamalu o le tātou wali i o Yesu Keriso. Alo a fua ai lau o maua i lau tō soifua ia whape fwoi lo mātou wola. Nei fwoi lao o to e au mai e le li ia ua lava le whatau nuina e le ngata o le nei pol kalama. Ia e maise o nafan tofi ti ute ma whaiva ua wala uina i tātou i le nei vai tau o le tātou wholaunga. Ia alo maia o leo le aamitari e fwoi tātou pol kalama le nei tai au le tālo. Lo mātou tamai o le langi ia pa ia lava lo suafa. Ia tu mau ia te oe lo lava vi inga le wha manu, le mamalu, le mana le siri ese. Nei se iau oi le wha vavau lava. Wa oe lava o le atua foa e au le pule le mana, ma le malosi o malava. Oe o le afuanga o le ola, oe fo i e mawhai ai, o na wha au pea le ola. O lia le anga whaafitai le nei tai au, ono le nei amanoa mātango fie o toi au maia, e whatau nuu ai le nei foi mawhitanga ma le mātou pol kalama. Ia maise o mātou tiu te masani, i le aso ma le aso, whaafitai lau wha malolonga, whaafitai lau alofutu noa ma lo wanga le lei, whaafitai le mana o le toto o Yesu Keriso, o lo malu ti ai lo mātou wola. Ia, amtalia le mātou pol kalama o mātou whanoro manu lava, nganga pa ia fio mea i o mātou loto mafuta ina i mātou, papa ia fwoi nei a wala fsota inga o mātou whangaina, wale tufa ina ma le whaso ina, o loufina ngalo ina ia vea lava malu i tau, i la mātou au nanga ele ngata ele nei tai au, a o aso ma lava o la mātou malanga, ia whamanuia mai tamai le nei tai au ma le nei aso. Ia oi mea uma mātou te whaia i le vi inga o Yesu Keriso, lo mātou wali i mo lo mātou whaola. Amen, amen. Ja. Ato, vi i le atua, pese foi lea li ie, le atua a.
atunu e foia te oe aua lo malo vilemu ua fa tui nama ua fa tui nama. Hallelujah. Ia, lava e nisi o loo whapena ona whatala tūpea. Ia tātou walii, malana puleanga, malana whainga malo, o lona malo, i le nei lalolang. Ia o lea e mōli mauina e le aso, e le taimi, e o mai ei nuu umalava, whapā uma i fuatu, i le tātou walii, le atua, le tupu o tupu, ia o le atua e o le pule ma le malosi, malava, amen, praise the Lord, me le manai ai upo nei pese, e tātou te whamauti noa ma tau inai pia, lona mamalu ma lona vi inga o lona le lei, ia e maise o lona o fofungi, a wae moni ma whamaoni, e tōtu tuli vai uma, ma tau e laulau whaiwa uma, o ia lava o le po ia o Israelu, ma le mamalu o Iakopo, amen, ia le hari, le tae au, ia le whapopoina o le tātou por kalama, tātou vaenga lona lua o le tātou devotional series o lo whaasoloi i le nei fo'i vai tau. Vision with purpose and power. But this is the second part. You have a unique vision. O lo ia te oe se tō whama mau e matautia lona mata ngō fie ia o lona ato o toa o tuina le atua e tono o lo finangalo. Amen. O lau tūla mo le tai aurene. Your vision gives you passion. The vision gives you passion. O le tō whama mau na te tuina atu ia te oe le loto le lei le naunau ta inga le lei ma le fia fianga e mawhai ei ona e au auna pia e au noa ma le whaavai vai. Amen. Fia whai tauina lai a te oe le tusia le whailaunga lona mta upo e var whai upo se fulu. Ecclesiastes chapter 9 verse 10 from the New King James Version says, whatever your hand finds to do, do it with your might. For there is no work or device or knowledge or wisdom in the grave where you are going. Whatever your hand finds to do, do it with your might. For there is no work or device or knowledge or wisdom in the grave where you are going. Mai le ngana sa moa mea umau e loa e whaia e ulima. Ina whaia ia marau malosi. A wae leise ngā ruenga po se mawhauwhau, po se iloa, po se poto i le tunga mau. O loo e alu atu i ai. Amen. Ia, whamaria mai le atu ar whaitawina o la nā fionga. O lau tūpe on tā ua vision gives you passion. O le tō whama mau na te au maia ia te oele. Le nganga leo le fia. Na te whao sofia ia moe ngā ruanga o lo loto e ke au aunga. E ke le moe ai ki ngā lavanga e si le fia ua kūna makala. Ala e ke moe. E ke le whapea fwoi e ki nganga i lo uor keime e kawainga e malolo. Ala lava e ke ka whao. Nganga i lo ua. E iei le si me si leakunga ka ua. Ala lava e whaalu ar kupe i le kapa. Ma le pia. Ia ma meo maluanga, ma meo ki finga, ma ka ngala ke rola iei le si mele ka ua. On mele o le passion. O le fianga i ko kongo o le loto o i se mea. O e fia i se mea. E pia meo morka kawanga le fia i meo ka longa. E ki nganga makua, e ki nganga ua kele kausanga. Ala e alua ko lengi.
Mga oa ia silimi o ngā kingo, mga oa ia mahalosi o ngā pō ngā iwi tulou, ma le leilanga vai. It's a passion, it comes from the passion. O le passion la, e a fua mai ina ua e tari tonu i le purpose and vision o le kokongo lo loko, which is the purpose and vision have become your passion. If you really believe and know this is from God, e a vea la le tō wha mamao, e a vea le wha le ma fuanga, le wha moe moe, ma whiawhianga i lo loto, whangawai le tala le antuspu, pe on ta ua e whaila umai. O mea umawa e loa e whaia e lima, o le ngā luenga waku i ngā kia ki oe, o le awa ngoa waku i ngā kia ki oe, ia whaia malo malosi. Amen. Pe walangi kai awa pe ngā ue usu ki whai ngā luenga, po le alawa ngā luenga, pe ke usu ke palama, pe ke whai moli, pe ke insingia, pe ke whai awala, pe ke whai ngā luenga i kongo le ofisa, pe ke whakau whale, po le hale kua i ngā luenga, o le wa e maua, ia whaia malo malosi, whai mai, do it with your might, whaia malo malosi, whaia ko anga, pe o le upu wale masangi i ka kou, me ia whaia whaafine tō anga, la le winga ngā me o le whingi ko anga. O le whawhinge whonga lenga ke vai alonga ainga ele malolo, u maku le whi au, o sol ko ngā la au, sau u le whainga o le ka ngā mea waku le kai au, ai aku mea ai, whai lava lava o le ka mā, lava lava o le whangau, ia e sika mai malolo e pe se masingi. Ele malolo, au o le poe mo moe ka maiki, ia o le kangi mea le ka maiki, ia kurunga lako vai, ia o le ale me whai, o o le whai koa sa wali i wafo. Ele ngā lai ka ue e sa mo le pungo le whawhinge ko anga. Ia ka ko ongi wha makalal ngā mea o le ko anga le whawhinge. Ia ka ko vaila i e le o langa mara ngā kula, o le whawhinge le ka ue ka ko i sa mo le whinge ngo whakangi. Usu ar kai au le palpala. Ai moe le afiafi i le po, o mo kwa vai vai. Al mo ko anga, ele fa kilo masai longa ma fo fo. Ele va ai solo ele fa singo limba nga fe. O lo inga la le tala pe o le fe me. Do it with your might. Le mele o vala wina ai o e ke faia. I le malo por kampangi. O ke fesili muri e fesili po le ke leo lo kau. Muri fesili po le ke leo le o le me ke mo mai. Pe o le kala le ples ke ka ua foi leo Amerika mai. Ua te fesili po le mea le atunu ale malo e faia ki oe. Ai fesili po le ase me mawhainga e faia mo le atunu. Don't ask for what the country can do for you, but what you can do for your country. Amen? Ma pena foi la i le tua. O le si me ka ko ke koe vahi a koe i le i koe auma. O le ua iei le ola ma le malosi, ma mea uma. He has given us common sense. E whao ngā kakau i meo kaku o mai. A whai o oeos ka whai pese. Whai whale leila o pese. E au ngā mo le vi inga o le atua. A wha pe oeos ka e ka musika. Whai develop wha leila o ka ki kala ka piango o lou leo. A whai oeos ka whai ha onga. Ia i kiki menga e mo mai lea onga. I me ke sue. It comes from the passion. Owe e meo ka aka e ka ue meo ngā luenga workaholic. Le malolo. Ngā luaku le lua pe kolui kula ka o koe waku o koe sau. Le ngaka e whai ngā luenga o wakai mianga ia. O ngā kupu le mea le loko le passion le loko. Ise mea. E ke whiu e ke moe e le ringa moe o kikianga e ala. That passion wake you up in the morning and they keep you going even when you are tired. Ole kusa ole anganga vole anga ke kule ia o kusa pela e vai ala la fe mai alu ala ma fo ole principle mele. This is the principle of life. Whatever your hand finds to do it with your might. Apenga fo kai ao ni. Musalo le o se fenga luenga o
o lau maanga vo mi isi sa whainga luanga ngā pō, ia lau a makan ka penga isi ale au. O lea lai e challenge ka kou, i o ka kou loko. I le mea le waku uinga i le atua i konga ko loko penga whai mai le auku. Vision gives you passion. O le tō whama mao i tono loro, tō po le mangulau ki le o whaku inga. E ka kaunga a vea ma fia fianga ia ki oe, e ke au aunga, ma e ngā lue, e au ngoa malo whawai vai, e au ngoa malo ko mumu, e au ngoa malo fiu, au ma le fiu ngō fie, au ma le whai wa ayai. When you discover your true vision, it will give you energy and passion every day to go to work. Finding something you can put your whole self into will fill your life with new hope and purpose. Amen? It will give you a reason for living. E ke mawanga roa le mea lea I ko kongo lo loko ngā mafu ai o ngā e o mai leo langa ngai ia peilas whakaikai. A e sau mai sa moa e ke sau nge ke ngā lua I meo ngā lua ngai e whawai kai mi. Do it with your might. Au e ke whaarongolong ki ngā. Au e ke whai pe o iskaka ia e le whape e leanga le me o le su e o mea e whai mei ngā mo le support. E wale lai ki asika mai mea oi. E ia se usonga sa mai sa moa. Ama ko New Zealand. Kau no la kau so ngā luenga. Mau alon ngā luenga. Mau ala ngā luenga fight pai. Ngā luenga ngā e o fight pai. Are. No le bakery. O vai aku ala la kau fai pepa o se uso. O vai aku uso o fau kuanga mo e. Au ke fa vai vai. Au ke ngā lua kilo foi ka ngaka ngā whanga ngau New Zealand. Maka ngaka ua maua ala ko siki sengi ma ala ko ua inga lue malosi wha maongi. Use ia I kiki le wa ai I le komai. I le wa ai I le wha maongi. A ua e alu wha wha maongi. I unga e maua inga pika pinga. Le au wala umma whinga o ngā lua. Ia ngā lua rola ia. E ui ala ngā umile process ngā whanga soro ai pepa. But ile end result o le mele o ngā lue. Ngā lue malos. Ma o le sing. O ia se on tō lua msian whana. O la la. O se fia fianga. Se fia fianga I le loko. Kusa la o le mea langa o ngai loa I ko kongo lo ngā loko ngā mafua. Ia ngā mai o SM Samoa. E ka kau o ngā wha malo sia lo ngā loko helu ngā lue. Wha malo sia lo ngā loko e ave SM mo le pai e. Ma le mea o le whaife wa ai ai. Ma le whaalongo longo ki ngā. E kūlunga, e usu, e le whenga longa. Ia peo, la o koe ngā kungungei, e peo. Wa Samoa ia wale, ka whaalongo whenmo o maluru. So le loko pe ko urusi no Samoa. A o le winga lao le kala. O saoro I ngungei e iai season. Spring, autumn, winter and summer. Ia o ngā maluru. Ia, sisira mai o le o pela ue fo, ni ka hau. Mo makua maluru fo ka hau. Au ngā maluru e makua maluru. Ai le mawhai e inga ngofo ka kai a maka le wha, po le lima. Io e kau ngā usu, wa ale usu. E le ka kia le whalau anunga lau lau. E le koko gia le whale. E le ukua le ka vale. Ma le whai a me mga oai. It is the passion which is I ko kongo lo loko. E a fua mai, o ngā wa e loa le mafuanga. La le mafuanga ngai sawa I ngei, o le lumanga I o lo wa inga lai whakari mai po fea. Pakistan, Ingi Kia, Bangladesh, Samoa, Konga, Fiki, po fea lava. E ka ua lalo I loa peo ko fea mai, kala ale whailau. O mea uma wa e loa. Ia whaia, e ka kaunga whai. Whai loa ni kaimini ngai. Langa uma le soi fuanga ngai. Kunga mau, e le ko yengi whilwhilinga. E le ko yengi whaari ngā mawhauwhaunga. E le au ngā lau ki ke li, malau ti piloma, malau certificate, I le kunga mau. E le au ngā ula unga, e le au ngā lau malosi, e le au ngā lau waka mai I le kunga mau. E uma. O ke le i o ka ngaka uori kunga mau. E le kai umanga
Ngā vaku le maro si anga ngā maua mai le aonga. Ke le fale li faua o feoki lau fau fale. Ka vale ua ele au mai au feoki lau ingsingia. Ai mai se o valele, e o i fo mai, e o i fai launga, e o i kangaka fai aonga. O aka ele i valia, langa ua maari li uvawe, ele i uma. So le winga la le kala, do it with your might. O mea whainga e whai al kaiminge, whai. O ke wharango long ki ngā, o ke whiunga o whie. Usa po le halo wharango kula e oki. Kau ngā whai e whakau nguu le mafua anga ngā e sawe. The vision in your heart is the spark that will enable you to pursue your dream. Unless you do it, so with all your enthusiasm and strength, it will not happen. Will never happen. Ole moe mi kinga le ko kongolo loko, ma le whaanga ungaunga lo kongolo loko. E pe ia me ole pe o whamkara. Lo kinga ole palaka. Ki al palaka ola le mori. Oe vai mai le ka ua ole mea. E wha Sofia la lo loko e ke alu e ke au aunga. Awa ki lo le mori. Ia mwhailonga whai kau ia mea i ki loko. Usa po nane masau ala wa ai pe i ole alu le koki ale me le miso swanga le alu ala wa ai. E pongi sa alo le mea. E le ino ala whai kau. E le whailonga e whai kau ale mea. O le wika lara kala. Ki ala mori e mo. E maa malamalo. So, o whapenga umale mepe a e loa le tō whamamau. What is the vision that God has placed within your heart? O ngā whao Sofia leo lolo. Amen. Ia le ngau ka inga le ko kongu ia ke oe. E ke whinga winga. Mea wa au mai le tua ilo langa. Ai mai se o lo soifua. Inga ia mawhai o ngā whakau ngu inga. Ai mea le leo langa. It has been said that there are three kinds of people in the world. There are those who never seem to be aware that things are happening around them. There are those who ask what just happened. And there are those who make things happen. Ei kanga ia uisi a research wa mai mai. Ro ka wa pe ko ru ko nga kanga ia fe wa ingi lol. Kama voi ele popole ala ko me ia kukupu. La fa ku mi se wa pole fu nga me. Wa ku nga malesi ko nga ka. E fesilia la ele winga ngai me. La ele sa ongor me le ka ko ia. Marka ka longa ko. Ele fe lo wai. Ele fesili anga lui. Whatever happened, whatever circumstances of life, it keeps on going. So keep singing, keep singing. Pese pea. Ma langa pere vi ingo le tua. Malu e whainga ruanga. E siri ya kule ka ua le melanga. Ngai lolo ngofo ma mafau fau, ma kilo, ma ku fesiri. Le fesiri, sau le usa, sau le leo. Ai le se ngai yoi. But if you believe and if you know, understand the vision that God has already placed in your heart, vision is the primary motivator of human action. Vision influences the way you conduct your entire life. Without vision, life has little sense of direction. Vision is the juice of life. Like going to juice orange juice, apple juice. Vision is like a juice of life. Amen. Ole o langa ma le soifuanga nei pe a fai e ke mau ki ngoa le tō wha mamau. Ai maise o le manu lauti o lau o langa. Malona mafuanga. Amen. One person with vision is greater than 99 people who are merely interested in doing or becoming something. Ka ua kule ka ngaka wangai loanga longa mafuanga. Ma le kōwha mamau longa o langa.
Ai lo le iwa lai maka mai makikilo mai. Ai le me whainga ngā ioi e whaise mea. Mai kala la apostolo Paulo le kale se kolose. O mea lava tau te whaia, ia whaia ma le loto. Peise i wa whaia i le atua, ai le o tangata. A wā wau tau loa, e maua e au tau mai le ri le taui, o le tofi lea. A wā au auna o tau le ri o ke viso Yesu. Ia. Kala la apostolo i le kale se kolose. Kolose, aua ko ke pai e. Aua ko ke whaiwhaianga. Aua ko ke kaka. Aua ko ke whapenga. Aua ko ke kumo mui, ma whasingo lima. Ma whaiki o ai ngā lulue. Mai o mea lava tau te whaia. Ia whaia ma le loto. Peisea i wa whaia i le tua. Ai le o tangata. Se le ka awar ke le upu. Le ka awar ke le o kala. O le ngā ioi. Mai kara li se au kamala. Too much talk, no walk. But walk the talk. Ke le ka ukala e le se whakingo. Mele e savari ia upu. E whakingo. E kusa pe vai pe whaingaka. God will support and help you, assist you in every areas. Po whea lava le ke ngalue. Pe a whai e sila mai. O la ele passion i lolo. Mea nganga kuli e ele. E whakaoko kako e wawai le loi. Kikiro ye. Wawe ele malolo. Wale malolo ai masi ale. Ele kama i loi le. Alu, sau. Oe wawai le loi. Ele malolo. O lo winga ngalka. Do it with your might. La le winga o le whamatalanga. It is the passion within your hearts. E a fua mai. Ina ua i loa le tō whamamau. Ia le whisiri alanga. Wa e maua. E kō whamamau. Wa e loa le kō whamamau. Ai a whaila wa e maua. Ia aua ke whawai wai. Le ale ngā luenga wa e ngā lue ai le nei tae ao, ma le nei yaso, ma le nei vai yaso. E mai se fo le nei vai tau. Pe maua lalo le vai a isi. Ia whaia ma le marosi. Whaia ma le onosai. Whaia ma le loto tele. Ia ma le upu ngā raka kōku. Ia whaia wha whine tō aka. Ia wha manuia le atu e ate oe le nei tae ao. May the Lord bless your hearts this morning. Whaftai tama. Sa ia ngā ngapa ia i lau wha unga. Whaftai i lau sosoni mai. Talaina o lau finangalo. Ina i o mātou loa. E ao lava ina o mātou ngā nue. Ma le wha maoni. Ma le ami o tonu. Ma le malosi. I loto maua lalo ma le alofa i ate oe. E pei ona wha malosi lau au nau paulo i le kale se kolose. Ia whaia mea pe e fōringa. O loo whaia i ate oe. Ai awani o mātou whawhia fia i tangata. Awa o le taui o la mātou au nanga. Iei le aso e te mala au mai ai. I le manuia sili wa e sāu ia matapeneina. Ia mai se fōle nei o langa o mātou iai. Me leo la mātou talo ta mai wha manuia. Ia o mātou mafuta o ena o lātou langona. Ia le nei fōi wha malo si au le nei tai au. Ia nga le lei mai wha manuia ia i lātou mana lātou au nanga. Ia whaftai fōi mo lea manoa wha ngai nei pēr. Ia o mātou o langa o a lava lo fina ngalo pa ia. Ia vi ia ai lo sua. Whana mātou te talo lea. A wali tia i mātou umale nei aso. Fe au matiute. A o ngā le whanau. Wha pēr fōi le tāpua inga mai a inga nei mātua. Ia e maise au na tutofi o le tala lelei. Au na missionare tawhai fia le Rolani. Ia fōi na iuso o sa waina o no le mau e winga ia te oe. Ia anga lelei mai le nei atunu. Le nei malo. Ilona ele. Ilona ati na e molona ta maainga. Ina ia manuia o tangata. Ia ele whapito fōi manuia atasi. E whape fōi so se atunu. Muso stafa. O lo ia iau tangata. Male la lo lagi atoa. Ia vi ia masanga vi ia i pēr. E suafa mamalu o Yesu ke visolo mātua li o la mātua whaola. E ala tua ila mātua te talo. Amene, amene. Ia. Praise the Lord. Vi ia le tua whaftai fo i le mafuta mai le netai ao tātu ainga oe umwhai na mōre a manoa. Ia, se uso ia se wā muli whātonu leo ta mai Samoa. Ia, wapea fo i le whatua ia tesa i whata mai au Kilani. Ia, mana fine a Shalom poua mai Samoa. Ia, whatua ia moirua pou ta whea mali mai au Kilani maro ole mafuta. Ia, wapea fo ia fine a Lavina la. Preta mai
I Campbelltown. Lo lava aftai le mafuta mani tai au. Thanks for joining the program. Ia wa pe fo ia for tu a me alo first tower. Mai au kilani ia vi ia lava le tua fa aftai le no wa mafuta ai mo tatou filo ai for le tai au. I lunga le nei au nanga. Ia, aftai fo le mafuta mai for tu ia o le vitoa. Ia le tai au. Ia, mai se uso ia tusa, ta sesa, mai au kilani. Tua ia tesa ia fata mai au kilani ia vi ia lava le tua. Ia, pe mo le sunga le ria o ia fia peleti mai lima. Ia, wa aftai le mafuta mai. Ia, wa aftai le famtalanga. May the Lord bless you all. Shalom to you in Jesus' name. Amen.